Tiprasa rokni. Hambai jotono. Yakarwi phaiwi Tipra Motha phainai rokno khabai kubai lamsogo. BJP yakarwi phainai rokno Tipra Motha phainai rokno khabai kubai lamsogo. BJP o tongya khe Tipra Motha phainai rokno khabai kubai lamsogo. Bubagra ki, Bubagra ki, Bubagra ki, Tiprasa ki, Tiprasa ki, Tiprasa ki. Hambai. Press media no hambai tei bubagra no khulum yapharo. Tini chini Khasmai kami o kaisa joining program. Boni loge loge o amchaini lukurokni bagwi juta set, jersey set, boni loge teibo football, volleyball, carrom board set, Sintex kaiba, mairung 5 quintal, omo hai khe tinini program dalok mislok program. Hinkhe tinini o joining program o chini takhuk okra tongo, Kosoila Riyang, boni netritwe 19 family ni 38 voters, boni pore tongo chini Lal Thlonga Riyang, takhuk okra, boni under o bo haino total family 32, voters wngkha 64, total miligwi 102 voters. Borok chini Tipra Mothago tini phaigwi, chini thansani marigo phaigwi borok chwngbai join khaiphaikha. Borokno kha kuar bai chwng lamsogwi nao. Borok chwng sai mano chini oro takhuk Onontoni chaitokmung bai. Tei khoroksa chini ata Phorendro tongo. Borokni chaitokmung bai, borokni samung tangmani no Tipra Mothani je oro amchaigo je representative tongnai rok, borokni samung rokno borok kha phurjagwi, Maharajani samung tangmano kha phurjagwi borok chwngbai tini thansani marigo borok join khaiphaikha. Borokno chwng kha kuar bai lamsogo, borokno chernai, nokni borok hinwi chwng uansuknai. Tini tei Kami ang khe bortoman tabuk o Breno section o tongo. Breno section ni chini BJP ni sio tongo thai 55 o. Phiye bo Tipra Motha o joining ani loge o phaiha. Bwsa family, bwsa bwta. Phaimani ta khe keha no phano ta koi saroni keha no phano duse dusman kheya. Tiprasa wngmani je khapang kha thangha, kung baran bai khe khapang kha, aini khapang kha kiyauye ang nije ham kau se ang khe. Tini bwsa nokhongni bwsa bwtar phaimi. Ha? Tini bwsa nokhongni bwsa bwtar tini Tipra Motha phaimi. Tipra Motha ni nokthai 55 borok khe ang detail. Achu tini bo party ni yakarwi tini phaimi sa sagari. Ani khe Naithok section ni leader aini khe Gosinda. Aini senior adu phaimi khe bo 19 ko. Hingkhe voter family jat khe bale 31 ko. Swkango mtwi party khemi no? Swkango mtwi party khemi? Ang swkango party tongo khe BJP tongo. BJP sio hor twi dongye. Tini kmani bagwi BJP yakarwi tini ro Tipra Motha phai nangmi? Bole keha no photo se riya, ang khatungmani goti bai. Dolno ang khakchangmani goti bai ang phai se. Dol twi doli, ani dol twi ye ang phai.